وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Savad bin Aziya Suad bin Aziya'nın Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan aşkının bir olayı geçen hutbede beyan edildi. Bu konuda biraz daha fazla detayları şöyledir. Savad bin Gaziya zaferli olarak geri döndü. Bu savaşta ve müşriklerden birisi Halid bin Hişam'ı esir olarak aldı. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra onu Hayber mallarını toplamak için amil olarak görevlendirdi. Bazılarına göre bu olayı Hz. Savad bin Gaziya dışında Savad bin Amr'a bile intisap edilir ancak isnat edilir. Fakat bu olay başkadır ve tarih kitaplarında bu Savad bin Gaziye adı altında beyan edilmiştir. Bu Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatamun Nebiyyi'nde bu olay hakkında detaylarını beyan etmiştir. O da şöyledir. Yazdı Ramazan 2 Hicri 17 günü Cuma günüydü ve miladiye göre 14 Mart 623 günüydü. Sabahleyin namaz eda edildi ve Allah-u Teala tek Allah'a inanan Allah-u Teala'nın önünde secdelerini koydular. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cihad hakkında bir hutbe verdi. Sonra biraz aydınlık olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ok işaretiyle Müslümanların saflarını düzeltmeye başladı. Bir sahabi Savad adlı saftan biraz ön taraftaydı, önde duruyordu. Hz. Resulullah ok ile onu geri çekilmesini istedi fakat tesadüfen kendi okunun tahtası onun göğsüne dokundu. O da cesaretli bir şekilde arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem sizi Allah-u Teala hak ve insaf ile göndermiştir peygamber olarak. Fakat siz haksız olarak bana ok attınız. Ben onun öcünü alacağım. Eshablar hayret içinde kaldılar. Savada ne oldu? Ancak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefkatli bir şekilde buyurdu. Tamam Savad, sen bile ok ile benim kendi öcünü al. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göğsünden kumaş çıkardı. Savad kendi göğsünü sevdi, öptü. Resulullah gülümseyerek arz etti. Dedi ki Savad sana ne oldu? O da ağlayarak arz etti. Ya Resulallah düşman öndedir. Ben bilmiyorum ben buradan kurtulacak mıyım, kurtulmayacak mıyım? Ben istedim ki şehadetten önce sizin bedeninizle benim bedenim dokunsun. Mübarek bedeninizle. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatına yakın olarak böyle bir olaydan bahsetmiştir.
Bedir Savaşı'nda değil, ölüm, Resulullah'ın ölüme yakın olarak o da buna benzerdi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı yaklaşınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarını topladı ve dedi ki bakın ben bile bir insanım. Siz nasıl insan iseniz belki benim sizin haklarınız konusunda bir hata yapmış olabilirim ve ben aranızdan birisine zarar vermiş olabilirim. Şimdi ben Allah-u Teala'nın önüne öyle hazır olayım ki siz orada dava ederseniz benim aleyhime, ben size söylüyorum eğer aranızdan birisine benden zarar dokunduysa bu dünyada benim zararının öcünü alsın. Ashab-ı kiram radıyallahu anh Resulullah'a karşı aşkları vardı. Onu görerek tahmin edilebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kelimeleriyle onların kalpleri ne kadar rencide olmuş olacak ve nasıl onların kalbinde ağlama sesleri duyulmuş olacak. Aynısı oldu. Eshablar ağlamaya başladı. Gözlerinden yaşlar aktı. Onlar için konuşmak bile zor oldu. Fakat bir sahabi kalktı ve dedi ki ya Resulallah siz söylediniz eğer birisine ben bir zarar verdiysem benden onun öcünü alsın. Ben sizden bir öc almak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Çabuk söyle. Ne zarar dokundu sana benden? O sahabi dedi ki ya Resulallah filan savaş anında siz safları düzeltiyordunuz. Bir saftan geçerken siz öne geçecektiniz. Safı geçtiniz. Sizin eliniz benim arkama dokundu. Ben onun öcünü almak istiyorum. Eshablar zannediyorlar ki o zaman öfkeyle biz onu öldürecek gibiydik. Kan akıyordu gözlerimizden. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman bizim önümüzde olmasaydı şüphesiz onu paramparça ederdik. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasını ona döndürdü ve dedi ki al kendi öcünü al gel. Ve aynı şekilde bana da vur. O dedi ki ya Resulallah daha değil. Sizin eliniz bana dokunduğu zaman benim arkam açık idi ve sizin arkanızda elbise vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara buyurdu. Elbiseyi kaldırın benim arkamdan ki bu benden öcünü alsın. Eshablar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kapağı elbisesini çıkardılar. O da ağlayarak öne geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık arkasını öptü ve dedi ki ya Resulallah öc nerede ve ben bu köleniz nerede? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ben öğrendim. Şayet o zaman yaklaşmıştır. Onun düşüncesiyle bile herkes korkuyor. Ben istedim ki benim dudaklarım bu bereketli bedeninize dokunsun. Allah-u Teala sizi bütün bereketlerin toplamı olarak bize gönderdi. Ben bu maksadi gaye için bir bahane uydurdum ve istedim ki sizin ölmeden önce sizi öpeyim. Ya Resulallah ne demek el dokunmak? Bizim her şeyimiz sizin için kurbandır. Benim nefsim bir bahane uydurdu ki sizi öpebileyim. O eshablar kendisini öldürmeye hazırlanıyorlardı. Öfkeyle bir şekilde sözünü dinleyerek. Bu manzarayı görünce burada başka bir şeydir onun kalbinde. Dediler ki aramızdan her birimiz kendimizle öfkelendik. Biz niye bu fırsatı ele alamadık ki biz sevgili Resulümüzü öpelim.
Müslim Maud diyor ki bu bizim liderimizdir, önderimizdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayatının her şubesinde bizim için bir örnek gösterdi. Onun örneği başka hiçbir peygamberin hayatında bulunmaz. Bedir Savaşı'nda eshabların sloganı neydi? Bu konuda şöyle rivayet var. Hazreti Urve bin Zübeyir'de rivayet vardır. Savaş günü muhacirler ya Bani Abdurrahman diyorlardı. Ve kabile Hazret'in şiarı ya Bani Abdullah idi. Ve kabile Evs'in şiarı ya Bani Ubeydullah idi. Onların sloganları. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi atlılarına Haylullah dedi. Bir rivayet şöyledir. O gün hepsinin narası ya Mansur Amit, ey Mansur öldür idi. Bir rivayet vardır. Bedir gazvesinde Medine'nin ansarının sloganı beyan edildiği gibi alametleri, naraları ahad ahad idi. Şu gaye için kondu ki geceleyin yahut savaşta bu slogan ile tanınabilsin ki bu ansaridir. Aynı şekilde muhacirler, Müslümanların sloganı ya Bani Abdurrahman idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş hakkındaki onun direktiflerinin detayları şöyle beyan edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem safları düzeltti. Eshablara buyurdu. Ben size emir vermedikçe siz saldırmazsınız. Eğer düşman size yaklaşırsa onlara ok ile geri gönderin. Çünkü uzaktan ok atmak faydasız oluyor ve oklar boşa geçiyor. Aynı şekilde kılıçlar çıkarmayınız. Düşman size pek yaklaşmadıkça. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hutbesinin zikri vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshabların önüne hutbe okudu. Cihad için onları nasihat etti, sabır etti. Sabır için nasihat etti ve dedi ki musibet zamanında sabır etmekle Allah-u Teala insanların sıkıntılarını giderir ve onun üzüntülerini yok eder. Bir yerde Resulullah'ın bu hutbesinin detayları şöyle beyan edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın hamdü senasını beyan etti ve buyurdu. Ben size söylüyorum, nasihat ediyorum. Allah-u Teala da aynısını söylemiştir ve size yasak ediyorum Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylerden. Allah-u Teala büyüktür. Hakkı emreder ve doğruluğu sever. İyilere yüksek mertebeler verir. Onun yanında mevcuttur onlar. Bununla birlikte onların zikri oluyor. Onlar birbirlerinden geçmeye çalışıyorlar. Ve bugün siz hac menzillerinde bir menzil üzerindesiniz. Burada Allah-u Teala aynısını kabul eder. Ki onun rızası için yapılmış olsun. Sabır öyle bir şeydir ki Allah üzüntüyü giderir onunla. Sıkıntıdan necat verir. Ahirette necat bulacaksınız onunla. Sabırla. Sabır göstermekle. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem mevcuttur aranızda. O sizi korkutuyor ve emrediyor. Bugün Allah'tan haya edin. Sizin konunuzda öyle bir şey bilinsin ki o kendisini öfkelendirsin. Allah-u Teala der ki lamaktullahi akbaru min maktekum anfusakum. Allah-u Teala'nın öfkesi sizin aranızdaki öfkeden daha üstündür. Buna bakın.
Allah-u Teala kitapta ona emrettiğini ve ayetlerini size gösterdi ve düşüklükten sonra size üstünlük verdi. Allah'ın yapışın. O sizinle razı olsun. Burada Rabbinizin denilmesine tam olarak olun. Onun rahmetine vaat ettiği rahmetin sizin üzerinizde nazil olacak. Onun vaadi doğrudur, haktır. Onun cezası şiddetlidir. Ben ve siziniz Allah ile birlikteyiz. O hay ve kayyumdur. Biz ondan zafer için dua ediyoruz. Ona yapışıyoruz. Ona tevekkül ediyoruz. Ona döneceğiz. Allah-u Teala bizi ve Müslümanlara bağışlasın. Onun detayları böyleydi. Savaş esnasında bazı kimselerin öldürülmesi konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları öldürmeyin buyurduydu. Bu konuda vardır. Hazreti İbn Abbas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir günü eshablarına buyurdu. Ben öğrendim. Benu Haşim ve bazı diğer Kureyş ile birlikte mecburen geldiler. Mutlu bir şekilde gelmediler. Bizimle savaşmak istemiyorlar. Onun için her biriniz Benu Haşim ile görüşürse onu öldürmesin. Ve Abul Bakhtari ile kim görüşürse onu öldürmesin. Ve Abbas bin Muttalib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcasıydı. Onunla görüşürse onu bile öldürmesin. Çünkü bunlar mecburen Kureyş ile birlikte geldiler. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Hazreti Abu Huzeyfe bin Utba dedi ki biz atalarımız, kardeşlerimizi öldürelim ve Abbas'ı bırakalım. Allah adına eğer ben bunu Abbas ile görüşürsem ben kılıçla onu mutlaka öldüreceğim. Ravi diyor ki bu haber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı. Kendisi Hazreti Ömer bin Hattab'a dedi ki ey Abu Hafs, Hazreti Ömer diyor ki Allah adına yemin ediyorum bu ilk günüydü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Abu Hafs künyesiyle benimle konuştu. Muhatap oldu. Dedi ki Resulullah'ın amcasını kılıçla mı öldüreceksiniz? Hazreti Ömer arz etti. Ya Resulullah bana izin verin. Ben kılıçla bunu söyleyenin kellesini uçurayım. Abu Huzeyfe münafıklık göstermiştir. Arz etti Allah adına yemin ediyorum. Bu Abu Huzeyfe münafıklık göstermiştir. Hazreti Abu Huzeyfe daha sonra diyordu. Ben bu kelime yüzünden o gün söyledim. Rahatsız kaldım hep ve daima korktum. Şehadet benim kefaretimi yapsın diye düşünüyordum. Hazreti Huzafe Yamama savaşında şehit öldü. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara muhatap olarak şunu bile beyan etti. Kafirlerin askerinde öyle kimseler vardır ki bunun detayları konusunda onlar kalp ile bu savaşa katılmadılar. Kureyş liderlerinin baskısından dolayı katıldılar. Yoksa kalben bize muhalif değildirler. Aynı şekilde öyle kimseler bile bu ortada vardır. Onlar Mekke'de bizim musibet zamanında bize uysal bir şekilde karşılaştılar. Görevimizdir ki onların ihsanının öcünü verelim. Bize güzel bir şekilde eğer bir Müslüman ona üstün gelirse ona eziyet vermesin. Ve özellikle birinci kısmında Abbas bin Abdülmuttalib ve ikinci kısımda Abul Bakhtari'nin adını söyledi. Onları öldürmeyi men etti. Fakat bunlar Müslümanların sıkıntısını uzaklaştırmaya çalışıyorlardı. Onun için yasak etti. Fakat durum öyle bir durum oldu ki Abul Bakhtari ölmekten kurtulamadı. Ölmeden önce öğrendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun öldürülmesini yasak etmiştir diye. Tarihte vardır. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çadıra giderek dua etti. Kendisi için hazırlanmıştı. Hazreti Ebu Bakir beraber idi. Ve etrafta Ensar'ın cemaati Sa'd bin Muaz'ın kumandasında
o bekçilik yapıyorlardı. Hazret İbni Abbas beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bedir günü büyük bir çadır içindeydi. Allahümme inni anşeduka ahdaka ve vaadaka Allahümme in şe'ta lam tawbad ba'del yevm. Ey benim Rabbim, ben sana senin verdiğin sözü ve senin vaadini hatırlatıyorum. Yemin ettiriyorum, eğer sen Müslümanların helak olmasını istiyorsan bugünden sonra senin ibadetini yapacak kimse kalmayacak. Bu arada Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh kendi elinden tuttu. Dedi ki ya Resulallah, yeter artık. Siz dua etmek konusunda çok ısrar ettiniz Rabbinizden. Zırh ileydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çadırdan çıktı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu okuyordu. Sayyozamal cam'o ve yuvalluna dubur bil saato muayduhum ve saato adha ve amar. Pek yakında bunların hepsi yenilecekler ve dönüp gidecekler. Bu saattir ki korkutuldular ondan ve bu çok acı ve çok acıdır, acı vericidir bu an. Hazreti Abdullah bin Abbas diyor ki Hazreti Ömer bin Hattab bana beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşrikleri gördü. Onlar 1000 kişiydiler ve eshabları 313 idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıble doğru yüzünü çevirdi ve her iki elini uzattı ve yüksek sesle Rabbini çağırdı. Allahumma ancizli ma vaattani Allahumma ate ma vaattani Allahumma in tuhlik hazel isabata min ahlil İslam'e la tawbat fil arz. Ey Allah, bana verdiğin söz var ya onu tamamla. Ya Rabbi, verdiğin sözünü bana ver. Ya Rabbi, eğer sen Müslümanların bu taifesini öldürürsen yeryüzünde senin ibadetin yapılmayacak. Kıble doğru yüzünü çevirerek her iki elini uzatarak durmadan Rabbini yüksek sesle çağırdı. Sonunda kendi çadırından düştü. Omuzlarından. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh kendisine geldi. Çadırını kaldırdı ve kendi omuzları üzerine koydu. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yapıştı arkadan ve dedi ki ya Resulallah, Allah'ın peygamberi, Rabbiniz katında sizin için yeterdir bu dua. Ağlayarak ettiğiniz. O size verdiği sözü tamamlayacak inşallah mutlaka. Onun üzerine Allah Teala bu ayeti indirdi. İz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minel malaikati murdefin. Siz Rabbinizden feryat ediyordunuz. O sizin feryadınızı kabul etti. Şu söz ile ben mutlaka saflar halinde 1000 melek göndereceğim size yardım etmek için. Allah-u Teala meleklerle kendisine yardım etti. Sahih Müslim'in rivayeti vardır. Bu olayı Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle beyan etmiştir ilk kitabında. Çadırda dua etti. Hz. Ebu Bakır beraber idi ve çadırın etrafında Ansar'ın bir cemaati Sa'd bin Muaz'ın komandasında bekçilik yapıyordu. Belli bir müddet sonra sahadan bir gürültü koptu. Öğrenildi ki Kureyş'e saldırıya geçtiler. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlayarak Allah-u Teala'nın önünü elini uzatarak dua ediyordu. Ve ızdırap halinde diyordu. Allahümme inni anşeduka ahdaka vaadaka Allahümme in tuhlik hazel isabata min ahlil İslam'e la tawbat fil arz. Ey benim Rabbim, sözünü tamamla. Ey benim Rabbim, eğer Müslümanların bu cemaati burada helak olursa bu sahada dünyada senin ibadetini yapacak kimse kalmayacak. O zaman o kadar kalp ile sıkıntı içindeydi ki secdeye kapanıyordu ve bazen ayağa kalkarak Allah-u Teala'yı sesleniyordu ve çadırından düşüyordu omuzlarından. Hz. Ebu Bakır onu
kaldıra kaldıra omuzlarına atıyordu. Hazreti Ali diyor ki ben savaş ederken Resulullah'ı düşünüyordum. Ben çadırına gidiyordum. Fakat her ne zaman gittiysem kendisini secdede ağladığını gördüm. Ve dedim ki dili üzerinde şu kelimeler vardı. Ya Hayyu Ya Kayyum. Ya Hayyu Ya Kayyum. Ey benim hay Rabbim. Ey bana hayat veren Rabbim. Hazreti Ebu Bakır bu durumunu görerek sahasız kalıyordu. Ve arada bir diyordu ki Ya Resulallah, annem baban size feda olsunlar. Siz korkmayınız. Allah-u Teala verdiği sözleri mutlaka tamamlayacak. Allah-u Teala mutlaka sözlerini tamamlayacak. Bu Farsi'nin de bir deyim var. Her ki arif tarsan tar. Her kim ne kadar marifeti varsa o kadar Allah'tan korkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durmadan dua ediyordu ve ağlıyordu. Tevekkül nedir? Bunu izah ederek Müslim Maud radıyallahu anh şu olayı beyan etmiştir. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir zamanında eshabların bir sırasını koydu. Onları kendi yerlerinde durdurttu. Nasihat etti onları, ikame etti. Şöyle savaşacaksınız dedi ve ondan sonra uzun zaman dua etti. Yapmadı ki eshabları Medine'de bıraksın ve tek başına gidip orada dua etsin. Aksine eshabları olarak savaş sahasına gitti. Sonra onları sıraladı ve nasihat etti onlara. Ondan sonra oturdu ve dua etmeye başladı. Bu tevekküldür. Bunu benimsememiz lazım. Yani sebeplere dahi başvuralım. İnsan yapabildiğini yapsın. Ondan sonra dua etsin. Buna tevekkül derler. Hz. Mesih Maud aleyhisselam şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de sık sık Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirleri üzerinde muzaffer olacağını beyan etti. Fakat Bedir Savaşı başlayınca İslamiyet'in ilk savaşıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağladı ve dua etti. Ve dua ederek bu kelimeler Resulullah'ın mübarek dilinden çıktı. Allahümme in ahlakta hazil isabata falan tobada fil arz abada. Ey benim Rabbim, eğer bugün bu cemaati, bunlar 313 kişiydiler, eğer bunları helak edersen o zaman kıyamete kadar hiç kimse senin ibadetini yapmayacak. Bu kelimeleri Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Resulullah'ın dilinden dinledi. Arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, o kadar niye rahatsız oluyorsunuz? Yüce Allah size söz vermiştir. Ben size mutlaka zafer vereceğim. Dedi ki bu doğrudur. Ancak o biniyazdır. Ben onu görüyorum. Bir sözü tamamlamak onun görev değil. Allah Teala biniyazdır. Onun için her zaman korku içinde kalmamız lazım. Üzüntü içinde kalmamız lazım. Çadırda dua ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ağlayış geldi. Sonra dedi ki ey Ebu Bakır, mutlu ol. Allah'ın yardımı geldi. Bak, Cebrail kendi atlı olarak geliyor. Ayakları üzerinde toz izi vardır. Sirat İbn Hişam'ın rivayeti var. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Bakır, müjde olsun. Bu Cebrail'dir. Sarı amame içindedir. Gök ile yer altında arasında kendi atlarının eğerini tutuyor. Yere indiği zaman belli bir müddet için benden kayboldu. Sonra tekrar geldi. Onun atının ayakları toz içindeydi. Diyordu ki siz dua ettiniz. Allah-u Teala'nın yardımı size gelmiştir. Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle yazılıdır. Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir bin Avvam'ı sağda
görevlendirdi. Mikdad bin Amr'ı solda ve Kays bin Abi Salsa'yı ayaklı askerler üzerinde görevlendirdi. Resulullah'ın elindeydi aslında. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ön saflardaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün eshaplara direktif verdi, buyurdu. Dedi ki aranızdan hiç kimse ilerlemesin. Ne zamana kadar ben onun önünde olmazsam. Aynı şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem silahın maksadlı kullanılmasını konusunda nasihat etti. Dedi ki düşman size yaklaşırsa o zaman ok kullanın ve okları koruyun. Boşu boşuna dua beyan edilmiştir bu olayı. Bu savaş başlamadan önceki bir olaydır. Çünkü yazılı öyledir. Onun için sanki Resulullah savaşa katılmadı. Savaşa katıldı tabi. Bu dua daha önce yaptıydı. Bunun neticesinde meleklerin yardımı dahi geldi. Her neyse yazılıdır. Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fiili şirketi konusunda Hazreti Ali beyan ediyor. Biz Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında kalıyorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmana en yakın idi. O gün Resulullah bütün mücahitlerden daha fazla savaşan idi. Savaş sahasında Kureyş askerinin gelmesi ve kendi aralarında kavga, ihtilafları oldu. Bu konuda yazılıdır. Kureyş Bedir sahasına indikleri zaman Ömer bin Vahab'ı gönderdiler. Git ve bak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ne kadar savaşçı vardır. Ömer kendi atını Müslümanların askerinin önünde döndürdü ve geri gelerek dedi benim yanımda bunlar 300'den az yahut fazladırlar. Sonra tekrar bakmak için gitti. Belki onların yardımı için belki bir asker gelmiş olabilir gizli. Çok uzağa kadar gitti Ömer. Oradan geri gelerek dedi ki bunların yardımını bilmiyorum. Fakat ey Kureyş ben gördüm. Ölüm gelecek size. Öyle ben dişi atları gördüm ki ölüleri taşıyorlar. Yesreb'in dişileri, develeri ölüleri taşıyorlar. Onların elinde savunma için bir malzeme yoktur ve sığınacakları bir yer yoktur. Onlar öldürülmeyecek. Aramızdan en azından bir insanı öldürmedikçe sayılarına göre bizi eğer öldürürlerse ondan sonra hayatta ne lütuf baki kalacak. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Kendi fikrini ileri sürdü. Hakim bin Hizam bunları dinleyerek Utba bin Rabia'nın yanına geldi ve dedi ki sen Kureyş'te seçkin bir lidersin. İnsanları geri götür. Amr bin Hadrami'nin parasını ver, kan parasını. Utba dedi ki ben kabul ediyorum. Sen İbni Hanzala, Abu Cehil'in babasının adı Hanzala idi. Onun yanına git. Hakim bin Hizam bu gaye için Abu Cehil'e gitti. Bu gayeyle. Ve dedi ki Utbe beni senin yanına göndermiştir. Diyet verecek siz Kureyş'i geri götürün. Abu Cehil dedi ki Utbe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i göreliden beri korkmuştur ve korkak olmuştur. Asla biz geri gitmeyecek. Allah aramızda ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasında karar vermedikçe geri dönmeyeceğiz. Abu Cehil şunu bile dedi. Utbe bizi savaşta mani oluyor. O biliyor ki Müslümanlar bizim için bir devenin bir lokması gibidirler. Yani biz kolay bir şekilde onları öldürebileceğiz. Ve Müslümanlar arasında Utba'nın oğlu bile vardı. Utba'nın oğlu Müslüman olduğuydu. Belki oğlundan dolayı savaşmak istemiyor. Utba'nın bu oğlu Hazreti Abu Huzeyfe idi. Müslümanlar tarafından Bedir sahasında mevcut idi. Utbe Abu Cehil tarafından korkaklık kelimesi geldi. Dedi ki bu
korkak Ebu Cehil öğrenecek kim korkaktır ve korkmuştur. जल्द मालूम हो जाएगा कि कौन बुज़दिल है और डरा हुआ है। Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh bunun detaylarını beyan etmiştir. Beyan ederek şöyle diyor. बयान की है Şimdi savaşçılar birbirlerinin önündeydiler. Askerler önce toplanıyorlardı. Kafirlerin ordusu çok fazlaydı. Resulullah dua ediyordu. Buna karşı karşıya geldiler. Savaş başlamadan önce Resulullah bile oradaydı. Dedi ki şimdi bunlar birbirlerine yakın idiler. Allah-u Teala kudretinin tine bakın. तमाशा है कि उस İslam ordusu daha fazla görünüyordu. 2 kat görünüyordu kafirlere. Bunun için kafirler korkuyorlardı. Diğer taraftan Kureyş'in askeri Müslümanlar asıl sayısından az görünüyordu. Bunun neticesinde Müslümanların kalbi cesaret aldılar. Kureyş istiyordu ki İslami savaşının sayısını öğrenelim tam olarak. Ki korkak kalplerine ताकि वो छोटे cesaret verebilsinler. Bunun için Kureyş reisleri Ömer bin Vahb'ı gönderdiler ki İslami askerin etrafında atını dolaştırsın ve baksın ne kadar sayıları var. Ve onun arkasında gizli bir yardım geliyor mu? Ömer ata binerek Müslümanların etrafında döndü ve onlar Müslümanların o kadar celal ve ezim görünüyordu ve ölümden o kadar korkusuzluk vardı ki korkarak geri geldi ve Kureyş'e muhatap olarak dedi ki gizli bir yardımı ben görmedim. Ancak maşere Kureyş'in cemaati ben gördüm. माशरे कुरैश Müslümanların askerinde sanki atlar üzerinde मुसलमानों के लश्कर में गोया insanlar değil ölümleri taşıyorlar. अपने ऊपर Yesreb'in develeri üzerinde helaketler vardır. Kureyş bunu dinlediler. हलाकतें सवार Rahatsız oldular. कुरैश ने जब ये Suraka göre garantör idi. Garanti veren बाका जो उनका जामन बनकर आया geri döndü ve kaçtı. ऐसा मरूब हुआ Müslüman ona mani oldular ve dedi ki benim gördüğüm siz görmüyorsunuz. Hakim bin Hizam Ömer'in fikrini dinledi ve Utbe bin Rabia'nın yanına geldi ve dedi ki ey Utbe sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den लगा कि ए उतबा sonunda Amr Hazremi'nin öcünü almak istiyorsun. O sizin halifeniz idi. Öyle olamaz ki sen onun tarafından kan parasını ver क्या ऐसा नहीं ve Kureyş'i al ve geri dön. Daima iyi bir şekilde hatırlanacaksın. Utbe korku içindeydi. Dedi ki evet घबराया हुआ था bu doğrudur ben razıyım. Sonra Hakim dedi ki Hakim bin Hizam bu Müslümanlar ve biz akraba birbirimizle kardeş kardeşine kılıç kaldırsın bu iyi mi? Baba oğlunu öldürsün bu iyi mi? Git ve Ebu Hakim'in Ebu Cehil'in yanına git. Onun önüne bu teklif ileri sür. Utbe kendisi deve binerek insanlara nasihat etmeye başladı. Akrabalar arasında savaş iyi değil. Aramızda geri dönmeliyiz. Geri dönmeliyiz. हमें आपस में Ve Muhammed'i bırakmalıyız kendi durumunda. Diğer Karab kabileleriyle savaşsın. Neticesi ne olursa biz göreceğiz. Sonra bakın ki bu Müslümanlarla savaşmak kolay değil. Çünkü siz bana korkak deyin, ben korkak değilim. Bunlar benim ölümü alan kimseler gibi görünüyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Utbe'yi gördü ve dedi ki eğer kafir askerinde bir uysallık varsa bu kırmızı develinin vardır. Eğer onun sözünü kabul ederlerse iyi olur. Fakat Hakim bin Hizam Ebu Cehil'in yanına geldi ve ona bu fikir ileri söyledi. O da Firavun nasıl bunu kabul edecekti? Dedi ki hemen evet Utbe şimdi akrabalarını görüyor. Sonra Amr Hazremi'nin kardeşi Amr Hazremi'yi çağırarak dedi ki sen duydun mu? Senin halifin Utbe ne diyor? Senin kardeşinin öcü şimdi elimizdedir. Amir'in öfkelendi ve Arap'ın eski geleneğine göre elbisesini
yırttı ve çıplak olarak ağladı. Va amrahu. Benim kardeşimin öcü alınmadan gitti, öldü. हाय अफसोस मेरे भाई Benim kardeşimin öcü alınmadı. मेरे भाई बगैर Bu Kureyş'in göğüslerinde düşmanlık अदावत के शोले बुलंद कर दिए ve savaş başladı. Ve ondan sonra savaş başladı. Detaylarını inşallah Teala gelecekte beyan edilecek, onun detayları inşallah Teala. बाकी तफसील जो है आइंदा बयान होगी الحمد لله نحمده ونستعينه نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر